Good evening everyone, ladies and gentlemen. Haimena ze kelum da. Namai apau gu channel ge ne samsa wang dai rabe zene, mipau mipaî meeting ge megang kangkabe kacheube benai, sipaime da pungkeu ze kacheube rasam ze i sai ra de lei. Pe rasam ze mâ ti ti mak ta dege kat kat tei herua lu sai ra da, zaine aipau za pa tingkum sangme ge pe pia kau leusedu tingna sie mak ta dege, aize anui pelam chi ra de lei. Pe pia leusedu ’nteu tingna mak lei kacheube ze chi ra da. Zaine mikianga miramna ge hangseu kena du, kechum du, kat du, chiza hangseume ki zaine ki betak tew ze, mikianga mâ tew gu zaine ki betak tew ze, sipaime da du pungkeu kau lei kacheube ze chi ra de lei. Zaine chunage hega changkeu ze, ’nru heliam changge, megang kangkabe kacheube za, anui parimba, kekime chi leu gu leusedu mina poine ramme chi ta ra chang dibe ziegene, megang kangkabe kacheube za, hangseume mâ tewbe acheu ra de lei. Hega changkeu ze ’nru heliam changge, mikianga mâ tew ra hangge hênam ro ra tat kau lei. Zaine mikianga mâ tew ra hangge hênam ro ra tat lu ze, mâ pui du dau mak ti ga, apau chumai lei rua dai, zaine pechâng ne lei rua dai ze chiza, mikianga mâ tewbe kacheube mâ pui teiwang mak sa, sau mak kau, hênam poine leu zai ’ndu, kecheîne leu zai ’ndu, hezapui lang leu zai ’ndu teiwang lu ze, melap ze mikianga mâ tew kau dadege, hênam poine lei ze hezapui lang leusedu dau mak ti zai na, pechâng ne du tat dai tat dai ze, mikianga mâ tew kau de lei kacheube ze, anui chi ra dei. Zaine mikianga mâ tew ra hangge hênam ro ra tat lu ze, mâ pui dibe teiwang di ga sui, i ’nteu da leu lei ze mâ du dau mak ti ga hênam poine leusedu teiwang lu ze, melap ku lei. Zaine melap ku lei kacheube ge ze mikianga mâ tew kau dadi ga, chige meleupi gu, meleupibe kacheube ze du, hênam â, miname hei ramme chiu chi ta kam ra nu mai da. Meleupibe kacheube ze du, hemi ka melap gum ze, meleu chak kau de lei. Zaine hepairia ne meleu â chak ku, chi chak tap kai dezaine, chi lei ze hekume pi a pi a mâ, hezatme pi chak tap kaibe pa tingchia zene pi gu, pi ai siarei dina chakchu dai, pi ai siarei dina chakchu dai, chakchu dai ze, chakchak ze dau da, ane nakianga mai da, ne, kacheu kau lei. Zaine chi chak tap kaibe pangchia pibe tak lei ze, chiza sui chakbe peu ne, pa chakbe tak gene, pangchia ze ’ndaigum metak tew mei, pangchia kum tak tew kangia mei nung ne, petun ze kecheîna, mi talam khuai wang mei kacheube tak ze ram za, pie peu ne chi a da. Leusu meleupibe kacheube ze, chi mikianga mâ tew mai ge, meleupi gu, chi hepairia ze chak tap ze, hemi ka melap gum ze chakchak ze chak tap kai dane, pangchia ze hezatme pi pi gu, zaine chi pi ze, nakianga mai da, dina, chidezaine, ’nruigi dai u da, mikianga mâ tew ze, ’nruigibe ge lei ze, pethâu bambe kau, zaine, ’nrui ze, pe pî lei pie gu, zaine, pe ba keu mak ti zaina, lu a mâ, kat tewchat dai, kat tewchat dai ze, ’nrui lei ze, peria ga da, kat tewchat gap kai dadege, pethâu yi dadege, mikianga mâ tewkuak tibe, pe pî, pe ba, aibe ramme ze, pie kau dadege, kat gene lei ze dau, zaine, Chize pethâu dau mak ta na, kena kechum lei gi gu, medai mengeu lei gi gu, dau mak ta na kereu keu lei ze gi gu lei. Chize heleu ne gi a mak, ’nrui heri poine kacheube, heri dibe zai ’ndu dau, cheibe zai ’ndu dau, heri ne gi ze, pe pî pie, pe ba pie ze, chize, naka tewkau zi rabe, zene dau zi rabe, dau ri rabe kacheube tak ze, ’nrui gibe gene ngauchi kau lei. Zene chuna Christian chang bam leu se du, mi ma tew lei ze, ’mpia du châ ma, hegi mi du châ mak ke, anui du, haimena mak leu lei ze, gimi ma tew ai lei, zene ’mpia ge mâpui mi wang lu ze teiwang rai langbe mai â, ’mpia ma tew ai lei ze anui du ’nrui â gi dei. Zene chize haimena du gi sua mak mi ne tew neime tew da tew la ma tai da. Leusi du chi lei ze, anui paupaime ne tew gum ze dau mak ta na anui â tew sua mak lei. Kat sang kat mi ma tew sang tew ei ze anui â acheu tew lei. Leusi du mi pau mi paî sie gum ze dau mak ta ne tew di na, chize du kanzeibe kau mak ta dege, anui â ’mpia ma tew mei, gimi ma tew mei kacheube ram zai, hingdi tewphui ai ze kat ne ge gi e lei, zene pe pî zene pe ba aigum ram du ’ncha sua ma leu lei hingdi tewphui ai ze mi ma tewbe du bam de lei. Zene chiza tingna sie mak ta leu lei ze, mi pau mi paî sie, aiza kum sangne, pa tingkum sangne ge hangseu kia kat du kena du kechum du, haimena aia pe pî â chang ze tew kau lei kacheube ze chi ra hangge i sai de lei. Zene apau changge pechâng dezaine, hega bam ting ge chipaîme da pungkeu ze, chipaîme heta tabe kacheube ze, chipaîme hega bam ting ge kebeu pungkeu ai lu ze, mi kiang â hangge tuai ai ze rehangme du peibe ze, chipau ze ne chipaîme da pungkeu gu lei. Chipau ze lu lu ze keriembang ge pang gu, chi kebeu pang, pang pang ze, chipau kebeu pang aibe ze hera hang pei de lei. Zene, ne kiang â da i da ze, hênam ru ra tat dai gu. Zene hênam ru ra tat ze, mi ma i dega mâpui dibe lei teiwang, zene mâpui lei teiwang da. Leusu mi ma sia da dega mâ du teiwang mak ke wang da, leusu du. Chipaîme da pungkeube za, dau mak tâne tewbe zat ma, pe mai ge chakpat kai lu ze tewbe mai ge dau dige dau da, dau mak tige dau mak ta ze pechâng du tew dai sua mak ke lei kacheube ze chi ra de lei. Zene, leu lei ze hangseume ma tewbe cheube, megang kangkabe kacheube za, chiza dau mak tâne, pau chu mai lei rua gu, pechâng ne lei rua gu, chiza pe pia da. Mâpui kecheîne leu lei ze teiwang mak tina, chiza teiwang sing ra kanangbe kau. Chigene meleu pie ze mi kiang â ma tew kau dadege teiwang mak dau lak ze, cheu ze rua dai rua daibe du bam de lei kacheube aize, mi pau mi paî sie ge hangseume ma tewbe benai, chipaîme da pungkeu ze hênam ruabe kacheube ze, anui mâ rasam ram ge chipaîme da pungkeu ze kacheube ze hênam rua kau de lei kacheube ze anui chi ra de lei. I mâ rasam sa tat tibe ram ge hênam ruabe acheu ze, tei mak pechui ram du lamui, chipaîme da pungkeu ze kacheube benai, mi kiang â ma tew ze kacheube za i sai ze lamui leu lei ze. Chunage gum ze parimba ze pelâng pelâng ze rangchang sua mak pechui ram du bam dadege anui ningchi ra hangge i sai de lei. Zene, mi pau mi paî sie aibe ram leine ze du, chuna riachangbe anui mipau mipaime ne tewbe ria ze tewchang ta de leu lei ze kasa sa ra mâ anui tewtat ze bambe ziegene, aize du i sai de lei. Zai ne, mipau mipai sia, anai ki sie lei kacheube ze chî a de lei. Mi mi ge du, mâ si ge tewpat, mâ si ge tewpat, Christian tew, Baptist tew, Presbyterian tew, Heraka tew, mâ ge tew bam leu se du, mipau mipai sie lei kacheube ze chî a de lei. Kagene, mipau mipai si acheu kû mak ze, mi ne mi ra si si zai gene, kûibe ram du pelane bam de lei. Zai ne, mi ra si ge hedau makbe kacheube za, tuâ lei tuâ ra da kagene, anui mâ tuâ kam dibe ziegene chunage mi ki sie chi ta di ze, kataguakbe ramme mi suangga pat tibe ziegene, aibe ram ze anui chî a kanang lei kacheube ze i sai de lei. Zai ne kêda daba pechang ne sa wang dai ra da. Namai, apau gu channel pi ze kangkingme leine haimena du tuâ da.